Naaiv corc nziouv nyei. Mbuo zoux ndau-taux ninh fungx ga'jienv mbu'ndongx naaic mingh. Yie wuov Cun Yaangh Zipv, yie mbuo deix bouh biangh liuz mbuo yietc zungv 12 dauh, aengx maaih 12 dauh ndamv wuov geh. Yie mbuo yietc zungv mbuoqc naaiv dauh liuz, mienh muoz mbuo duqv buatc nor, yiem fatv nor mbuo daaih njoih deix mbuo oc. Gorngv doqc yie mbuo oc. Gorngv doqc yie mbuo oc, maiv oix mangc aqv. 10 hlaax, 9 hlaax saeng-10 oc, nduov ih hnoi yie mbuo se nduov daaih naaiv nduov Tin-Hungh miuc. Yietc zungv dongh daaih naaiv liuz, deic-bung mienh buatc se duqv gorngv doqc, yie mbuo se daaih nduov daaih gueix mingh daaih naaiv se daaih nduov buatc cuotv haaix ndau mbuo se duqv gorngv doqc oc. Deic-bung mienh muoz aac, yie jiex Janx-Taiv deic-bung wuov deix muoz-doic oc, mbuo haaix dauh buatc liuz se, buatc liuz se nduov jangx deix yie oc, duqv gorngv doqc oc. Yie gorngv deix bun, gorngv jiex bun nyei dorc oc, nyei dorc yiem wuov Hueic Saaiv wuov, Mborqv Gauv wuov, yie ninh nyei nziex feix wuov oc. Dorc aac, yie mbuo ih hnoi yie mbuo yiem naaiv jiex 9 hlaax, jiex naaiv Cun Yaangh naaiv. Liuz meih gorngv se njiec yie mv gorngv yietc joux waac bun meih, meih yie mv ziux meih, mv ziux yie cuotv bun meih mangc aqv. Ih hnoi yie yiem naaiv gorngv waac oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo bouh biangh zipv hungh oc. Jaa dorc, jangx meih camv nyei oc. Wuov zanc yie mbuo mingh taux jiex mbuo bueix ih muonz mbuo biauv, yie mbuo jangx mbuo camv nyei. Dorc aac, naaiv gauh feix nyei maah, diev wuov oc, ninh mingh taux mbuo nyei biauv nyei aqv, meih jangx duqv nyei fai? Ih hnoi yie mbuo lomh nzoih daaih naaiv miuc oc. Bueix mbuo biauv wuov, bueix ih muonz, ih muonz mbuo muonz. Aengx caux Namh Giqv wuov Kaeqv Fei oc, Kaeqv Fei nyei fun oc, yiem Namh Giqv gangx wuov. Kaeqv aac, ih hnoi meih buatc nziex mbuo hnangv gorngv haiz mienh gorngv doqc nor, mbuo mv duqv gorngv doqc. Yie mbuo mienh gox mienh buatc daaih naaiv ninh mbuo Tin-Hungh mbuo heuc yie mbuo daaih naaiv zipv hungh nor, yie mbuo daaih naaiv zipv hungh oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo bouh jienv biangh naaiv yie mbuo zipv hungh oc. Gorngv deix mbuo naaiv naaiv oc. Mienh muoz-doic tengx jienv mangc naaiv laengz zingh. Lamh deix jiez gorn saah? Meih mbuox hnangv nziex mv njiec nor, zuqc mbuox jiex mingh deix nor, zuqc mbuox maiv mbuox nor, mienh mv buatc meih nor, nqaang nqaang. Mv dorh mv baac gorngv mbuo maaih wuov loz-hongh nyei. Mv dorh nzengc daaih yie mbuo dorh camv daaih beiv bung gorx. Mbuo mingh naaiv mingh fih ndongc deix oc. Mbuo mingh naaiv mingh fih ndongc deix, mbuo maaih jienv. M'zing baav mba'hnoi, m'zing baav mba'hnoi haic. Ok. Yie gorngv yie hitv douz sioux haic aqv. douz oc, siou daic oc. Mienh muoz-doic, mbuo dauh dorh ga'naaiv daaih oix ceix oix heuc ninh zoux wuov, heuc ninh ginv laaix wuov ih zanc mbuo dorh daaih oc, haaix nyungc yaac baac oc. Gorngv mbuo m'zanc mbuo mv dorh daaih liuz, dorh daaih nor ninh too late nyouz, mienh muoz-doic. Daaih zanc nor. Maiv njunc ndie naaiv, ndie-siqv naaiv, hungh siqv naaiv daaih nyei oc. Buatc maaih mbuox. Yangh ga'jauv kouv deix. Haih gorngv waac. Meih gorngv deix maah. Haih gorngv. Ih hnoi se mv nangc yuoqv oc. Zuqv mienh ga'naaiv gorngv yuoqv nor, zungv duqv mienh. 79. Thank you. Mienh muoz-doic, baaix ninh mbuo se daaih hopv nor wuov kongx duqv nyei cong-mengh wuom yie nor, yie hopv ndie lorqc haic. Mienh sieqv dorn yaac baaix duqv oc. Loz-hnoi mbuo bun mbuo kuei mbuo sieqv dorn. Ih zanc naaiv mbuo koi nqoi daaih sieqv dorn yaac baaix. Nqox yaac gunv baaix duqv mv benx nyungc oc. Lunx yaac mv benx nyungc gunv baaix. Oix longc cong-mengh, oix longc mienh liz, oix longc nzueic, yaac daaih yiem naaic mingh lorqc. Mbuo ba'laqc gorngv mbuo maaih cong-mengh nor, maiv nzueic naaiv mienh aac. Oix zuqc maaih cong-mengh nyei. Loz-hnoi mingh baaix, baaix cong-mengh. Laengz zingh oc. Mbuo laengz zingh mbuo liuz mbuo zinh ga'naaiv liuz ninh ndau baaix, baaix, baaix mengh oc. baan hnangv naaic. Njungh daaih njungh baaix aqv, mbuo nqa'haav deix dongh haaix dauh eix duqv baaix wuov, gunv baaix oc, gan jienv doic. Baaix zorn-zorn nor, gan duqv zuqc, gan duqv zuqc, gan duqv benx lorqc. Mbuo lomh nzoih dungv, ih hnoi daaih taux naaiv kuv dungv, Singx Hungh, gorngv wuov Tin-Hungh juangc singx mbuo, zuov weic liuh fin mbuo yiem naaiv, gorngv wuov juov hlaax cun yaangh nor, cong yaangh hnoi, mbuo daaih gorngv wuov baaix duqv cong-mengh, baaix lienh liz, baaix fuqv buonc, gorngv wuov baaix mingh wuov douc hoz hnoi mbuo fun-faqv naamh ziangh luangh nyouz ziangh fin, gorngv cong-mengh lienh liz baac dauh hlang yiem naaiv doqc sou, hoqc nzaangc hoqc nyungc duqv nyungc hoqc daaih, gorngv wuov zanc jienv hnyouv, yietc liuz longc yietc liuz maiv maaih la'kuqv. Lomh nzoih nzuonx daaih gorngv wuov mbuo singx zaangc houv yuangv houc fih jiex houc jiex meih mbuo baaix. Baaix ziangx meih loh, mv hnoi aqv. Nongc norm zorqv in aqv. Mouz dauh duqv gaux nzengc lorqc. Ih hnoi gauh camv. Ih hnoi gauh camv naaic ninh dauh youz ninh ziux faaux wuov dauh ninh gorngv. Ih hnoi gauh camv. Yie baac zuqc baac jiex mbuo kuv fim cuotv nyei, zorc nyei buonv-sin nyei, zaux zoux haic, zaux hlam zoux mun buoz mbiex. Yie zorc wuov, yie bun ninh yaac zaux yaac bun mienh longx, buoz yaac bun ninh heng, haengh, zuqv ziepc bung jiu duqv baeqv lorqc, cun daaih mbuo tov cong-mengh zorc yie buonv-sin, nziaamv mbaac zieqv zingh zorc nziaamv, nziaamv maiv gaux zingh fim, maiv nduov maah, lungh fim hnangv ndau maah, bun daaih bun zuqc ndoh hnangv, zoux gong mingh daaih, hnangv ndau maah, dongh bun zuqc hnangv ndau se mbuo cin mbiouh torngx oc, torngx zunv zunv daaih, yaac zinh daaih dongh mbien ndaangc, zorm yaac laangh bun mbuo zinh, zinh mbiouc jiex zinh njaanh mbiouc bun mingh jiex mbiouc nor. I just joined Piacenza, yeah, it's my second performance. Mbuo naaiv? I say it all the time, right? Remember? You have a speech? I can hear you. My name is Gorngv mienh yaac duqv, gorngv อังกฤษ yaac duqv. My name is Selena Zili, and I just joined Pia Sunshine, and this is my second performance. Should I go? Ready. My name is Melanie Seichao, and I've been with Pia Sunshine for 7 months. Mbuo naaiv? Okay, laengz zingh. Okay, go. Say it to Ella. Yie hei Bill hei Ella say to. Just say your name. Just say my name is Ella. How long you been with Pia Sunshine? You can say it in English. Just say it. Say anything you want. Yeah, say it in English. Say it in English. Just say my name. My name is Ella, and my name is Ella Saturn. How long have you been? I've been with Pia Sunshine for 6 months. 6 months, huh? Say, oh, okay. Just say it. My name is Ella Saturn. I've been in Pia Sunshine for 6 months. There you go. Okay, thank you very much. Okay. Yie maa se yietc naaic fuqv liuz, ndau wuov mangc gaax mienh hnoi maa gorngv maa mv dungx zanc maa se longc deix fai, gorngv hietv jienv naaiv deix cuotv YouTube cuotv ndau phone lorz haaix maa ganh mangc oc. Ndau wuov liuz gorngv deix heuc naaiv aengx gorngv deix buangh taux nyei maa-buoc, nyei maa-buoc se heuc Meic Zou. Ndau wuov yie mbuo jiex heuc Baac Luangx, mv baac yiem Mungv Naan deic. Yie se naaic nyuonh gorngv deix naaiv, gaax wuov buoqv youz mbuo fun mbuo, mbuo zungv longc nyei saah, yie mbuo se yiem mv bung se hnyangx nyei, la'guaih yiem la'guaih nyanc. Ih zanc naaiv yie naaiv liuc yie ziux deix gorngv deix waac buangh taux maa mbuo yietc zungv hmuangv doic. Laengz zingh mbuo naaiv oc. Baengh orn duqv. Laengz zingh camv oc. Thank you oc.